Tere hommikust ja tere tulemast kuulama veebiseminari turvalisusteenusena. Täna räägime siis natukene sellest, kuidas IT-turvalisust korraldada, millised on selle jaoks vahendid ja miks IT-turvalisus üldse tähtis on. Mina olen Toomas Mõttus ja tegelen Primendis infoturbe või andmekaitse tänapäeval siis andmekaitse teemadega ja ärianalüütika teemadega. Ja miks me turvalisusest räägime? On see, et kui me räägime füüsilisest turvalisusest, siis päris paljud saavad aru, et neil on vaja teha turvateenuse leping ja leping mõne turvafirmaga kaitseks, kuid füüsiline turvalisus on isegi suhteliselt lihtne, sest et kui ettevõte asub kindlal aadressil, siis selleks, et sellesse ettevõttesse sisse murda, siis peab sinna kindlal aadressile tulema. IT-teemadega on natukene keerulisem, sisse võib murda IT-süsteemi Ameerikast, Aafrikast, Austraaliast ja see inimene, kes seda sisse murdmist teeb, on suhteliselt tihtipeale anonüümne ja ootamatul kujul ja tundub päris nagu sõbralik ja lubab võib-olla tihtipeale isegi raha selle eest, et temaga suhelda. Kuid ootamatult selgub, et tegu on kelmiga. Ja täna siis arutamegi seda, et kuidas sellised olukordi vältida ja mida teha, et ettevõtted ei saaks rahalist kahju ja ka riigiasutused, et ega siis rünnete eest ei ole ju otseselt keegi kaitstud. Enne kui slaidide juurde läheme, siis ütlen ka ära, et me lindistame seda veebiseminari ning pärast on meie veebisse ka järelkuulatav, nii et kui täna ei jõua lõpuni kuulata või tundub, et mõni teema on nii põnev, et tahaks seda veel kord üle kuulata, siis seda võimalik meie veebis teha. Kõigile osalejatele saadetakse ka link kohe pärast veebiseminari, aga hiljem, kuidas seda üles leida, siis on see, et kui postkastist ei leia, siis Primendi veebist leiab. Ja Primend ongi selline tore ettevõte, kes on keskendunud pilveteenustele. Seal väga keskne teema on turvalisus, kuna pilveteenused täna on peamine viis, kuidas ettevõtted ja organisatsioonid oma andmeid hoiavad. Ja kõik tahaksid, et nende andmed oleksid kaitstud, et ainult õiged inimesed saaksid neile ligi ja ka, et ligi saaks alati ja igal ajal. Ja mida rohkem inimeste harjumused muutuvad, mida rohkem tehakse tööd väljaspool kontorit, seda olulisemad pilveteenused on ja me Primendis olemegi võtnud omale eesmärgiks hoida seda valdkonda turvalisena, pakkuda väärtuslikku keskkonda, väärtuslikku IT-teenust. Et nüüd enne kui lähme konkreetsete meetodite juurde, siis kõigepealt räägiks natukene, mis asjad on üldse andmed. Et kui me nagu mõtleme, et andmed on mingi informatsiooni esitus, siis andmete baasilt tekib lõpuks teadmine ja teatavasti teadmised see on jõud. Ja kui ettevõtte teadmised ära kaovad, sattuvad konkurentide kätte või lihtsalt kurjategijate kätte, siis see kahju võib olla päris suur. Ja seetõttu tihtipeale keskendutaksegi turvalisusest rääkides peamiselt nende andmete kaitsele, kuid kui me vaatame, mis asi see turvalisus on, siis turvalisusel on tegelikult rohkem komponente kui ainult konfidentsiaalsus. Esimene turvalisuse komponent on käideldavus, mis tähendab seda, et me peame tagama, et andmed oleksid kättesaadavad, et süsteemid töötaksid ja tegelikult on siis süsteemide töökindlus, toimivus, see, et me saame iga katkestusteta oma igapäevast tööd teha, klientidele väärtust osutada, see on tegelikult turvalisus esimene nõue, esimene komponent. Ja alles siis, kui meil on töökindlus saavutatud, siis me saame rääkida järgmistest turvalisuse komponentidest. Ja
sellele järgmine tegelikult komponent on andmete tõesus või terviklus. Et sama hull kui see, et andmetele ligi ei saa, on see, kui andmed on väärad. Et näiteks siin, kui tuua näiteks, mis asi on siis terviklikkuse juures oluline, siis näiteks kui te olete haiglas ja teil on vaja vereülekannet, siis kas teil on A-reesus positiivne veri, A-reesus negatiivne veri, AB veri või null veregrupp, siis noh, tegelikult ei ole ju väga vahet, et see ei ole nagu nii konfidentsiaalne, noh, see on küll isiklik info, aga selle teadmisega ei ole võõrastel väga midagi peale hakata, aga kui meditsiiniasutuse infosüsteemist ei veregrupp ära muudetakse ja õde teile veregruppi verd annab, siis see võib lõpeta surmaga. Ehk siis andmete terviklus ja et andmed oleksid õiged ja tõesed on väga-väga oluline ja alles see järel, kui me oleme saavutanud andmete käideldavuse, ehk süsteemid töötavad korrektselt, süsteemides on korrektsed andmed, siis me lähme tavaliselt selle juurde, et kas andmetele ligipääs on autoriseeritud, ehk siis kas õiged inimesed saavad andmetele kogu aeg ligi, kuidas neid andmeid säilitatakse, kas andmed on krüpteeritud kujul, kus millal need on krüpteeritud ja kuidas tõestatakse, et see inimene, kes andmetele ligi sai, on tegelikult üldse autoriseeritud andmetele ligi pääsema. Ja kui me vaatame nii-öelda metoodilist poolt, siis seda, kui rangeid nõudmisi peab infosüsteemide turvalisusele või arvuti andmekaitse turvalisusele esitama, siis selle hindamisel on kaks nii-öelda dimensiooni. Üks on see, et kui tõenäoline on, et teatud tüüpi rünne tekib, ja teine dimensioon on siis see, et kui ulatuslik on sellest ründest tagajärgedega seotud kahju. Ja selle kahe dimensiooni baasil siis tuleb hinnata, millised on piisavad turvanõuded või andmekaitsenõuded. Ja siin tihti peale siis küsitakse, et mis on see piisav tase. Ja kui me räägime siin riigiasutustest, siis riigiasutused tänapäeval kasutavad sellist metoodikat nagu infosüsteemide kolmeastmeline etalonturve, kus määratakse siis süsteemidele esitatavad turvanõuded ning siis on seal kaasas kohe pikk üle 1000 leheküljeline meetmete kataloog, kus saab siis vaadata, millised meetmeid süsteemidele on vaja rakendada. Ja see turvakataloog läheb nüüd päris populaarseks, sest et rakendub elutähtsa teenuse osutamise seadus ja paljud organisatsioonid väljaspool avaliku sektorid, kes osutavad elutähtsa teenust, peavad ennast samuti ISKE standarditega kurssi viima ja rakendama neid. Ja ISKE puhul on oluline meeles pidada, et ISKE etalonturbe kataloog esitab nimekirja miinimum nõuetest, ehk siis kui te olete ära tuvastanud riski, määratanud andmetele sellise nagu kaitseklassid konfidentsiaalsusele, sellele käideldavusele ja terviklusele, siis ISKE määratleb miinimumnõuded ja kui näiteks see kahju tõenäosus on ikkagi kõrge või kahju ulatus on kõrge või suurus on kõrge, siis tegelikult oleks mõistlik rakendada täiendavaid meetmeid, ehk siis ISKE ei ole nagu, ISKE on miinimumtase. Lisaks on sellel aastal rakendunud uus määrus, mis on isikuandmete kaitsemäärus, mis siis lisaks ettevõtte enda kahju tõenäosusele, kahju ulatusele toob uue dimensioonina füüsilised isikud, ehk siis lisaks sellele, et ettevõtte hindab kahju oma andmetele, oma äritegevusele, peab ta hindama ka seda, millist kahju andmete konfidentsiaalsuse rikkumine või terviklikkuse rikkumine võib põhjustada füüsilistele isikutele, kelle andmeid ettevõtte hoiab. Ehk see on siis see andmekaitsemäärus, GDPR,
aga sellest me täna pikemalt ei räägi, et see on täiesti eraldi teema ja praegu hetkel on siin Riigikogus vastuvõtmisel ka isikuandmete kaitse määruse rakendamise aktid, nii et tõenäoliselt siin sügise poole tuleb sel teemal päris palju ajakirjanduses materjali, ja selgitusi, kuidas seda rakendada juurde. Aga kui me vaatame oma klientide portfelli, siis küsitakse tihti peale, et millised on peamised ohud andmetele. Et kui me vaatame kategooriaid, siis on meil kõige esimese asjana kardetakse tavaliselt andmete hävimist. Siin need ei ole mul esimesena nimekirjas, aga andmete hävimine võib põhjustada siis või olla põhjustatud kas süsteemi rikkest või seadme kadumisest. Ehk kaotasite arvuti ära, kõvaketas läks katki. Siis teine nagu üha populaarsust koguv andmete hävimise viis, kui nii võib öelda, on lunavararünnak ja krüptoviirus. Ning kolmas on siis süsteemide uuendamata jätmine. Ehk kui te arvutit ei hoolda, siis tegelikult pigem see krüptoviirus või muu viirus on pigem siis selle süsteemide uuendamata jätmise tagajärg, kui et see, et see viirus ise nagu on konkreetselt nagu põhjus. Et loomulikult konkreetne põhjus sel ajahetkel on see krüptoviirus, kuid mida vähem pöörate tähelepanu süsteemide ajakohasusele, infoturbemeetmete või andmekaitsemeetmete rakendamisele, seda tõenäolisem on ka selle rünnaku ohvriks langemine. Nüüd teine teema, millega ettevõtted kogu aeg puutuvad kokku, on andmete lekkimine. Andmete lekkimiseks on mitu alternatiivi. On siin võimalus see, et töötajad liiguvad ühest ettevõttest teise. Ehk kui me vaatame, kui siin ettevõtete juhtkondades toimub liikumine ühe sektori ettevõttest teise sektori ettevõttesse, vabandust, siis kardetakse, et ettevõtte siseinfo liigub nende töötajatega kaasa. Teine on seadme kadumisega seotud lekkimisoht ja kolmas on siis pigem on põhimõtteliselt hooletusest, ehk siis kogemata välja saadetud email, kogemata arvutisse salvestatud failid, mida ei tohiks tegelikult põhiinfosüsteemist välja salvestada. Et need on siis sellised lekkimisega seotud põhilised stsenaariumid. Ja nüüd eraldi teemad on siin üha kasvav petukirjade osa, kus kirjades tutvustatakse ennast teise inimesena, esitatakse kirjades valeinfot ning palutakse üle kanda raha, et kui me mäletame siin aastaid oli populaarne Nigeeria kirjad, kus siis mingi prints sealt kuskilt Aafrikast ütles, et tal on 10 miljonit üle, siis täna on liigutud palju väiksemate summade juurde ja ettevõtete raamatupidajad saavad regulaarselt kirju juhtidelt, kes paluvad kuskil suvalisele aadressile kontol ülekandeid teha. Et see on nüüd tänapäevane selline petukirja stsenaarium. Nii, nüüd ja noh, eraldi teema on siis kõik need ründed süsteemidele, aga nende mõju andmete hävimisele, andmete lekkimisele on tegelikult suhteliselt vähe ja kuigi ütleme suured organisatsioonid tegelevad regulaarselt rünnakute tõrjumisega, siis lõppkasutajatele, tavainimestele jäävad need suhteliselt nähtamatuks. Nüüd kui vaataks seda andmete hävimise poolt, siis kõige tõenäolisem andmete hävimise viis on ikkagi süsteemirike ja süsteemirike vastu aitab kõige paremini ikkagi varukoopia. Ehk siis mõelge läbi, kus kohtade oma arvutist, serverist, süsteemidest varukoopiat teete ja kuidas seal taastamine käib. Üks viis, mida paljud meie kliendid kasutavad varukoopia süsteemina, on nüüd selline, et tegelikult arvutis ühtegi sellist bitti ja baiti, mida taastada ei ole võimalik, ei ole.
ehk see tähendab seda, et kõik andmed, mis arvutis tööks vajalikud on, on sinna sünkroniseeritud, on ta siis OneDrive või Dropbox või SharePoint, et sealt sünkroniseeritakse kataloogide sisu arvutisse või telefoni ja kui see arvuti või telefon peaks katki minema, siis andmete taastamine on lihtsalt uuesti andmete sünkroniseerimine ja see väldib sellist andmete kaost tulenevat tööseisakut ja ka vajadust otseselt neid tööjaamu või arvuteid varundada, et küll on teatud töömeetodeid, kus siis arvutis on suured failid, mida on raske sünkroniseerida. Meie kliendisegmentidest on see tavaliselt ehitussektor, kus on väga suured projektifailid ja siis inimesed kopeerivad neid oma arvutisse, siis no, neid on mõistlik kuidagi teistmoodi võibolla mõelda, kuidas neid paremini varundada, et võibolla see andmete sünkroniseerimine ei ole kõige kiirem ja mugavam viis. Ja kui me vaatame, mis siis nagu selline kõige nagu rohkem ajakirjanduses tähelepanu pälviv teema on, siis see on kindlasti nüüd lunavara rünnakud. Ja mida see lunavara siis teeb, on see, et krüpteerib ettevõtte või seal arvutis ära failid, krüpteerib ära kataloogid, mis on sünkroniseeritud arvutisse ja üritab võrgust leida teisi kolleegide arvuteid ja need samamoodi ära krüpteerida. Tavaliselt siis saabub see mingi e-maili teel, tavaliselt see link või siis see teavitus, et ole hea ja lae endal siit alla üks põnev asi, mis tegelikult on kryptoviirus. Ja tulemus on siis see, et arvuti on krüpteeritud, arvuti nõuab makset ja tavaliselt siis on tänapäeval see bitcoinides. Ja see bitcoini või see rünnakute arv on nii suureks läinud, et siin statistika Suurbritanniast näiteks on leidnud, et kas oli vist, et kolmandik ettevõtted on endale juba hankinud bitcoine selleks, et lunavara rünnaku korral oleks võimalik ründajatele maksta ja oma andmed kätte saada, kuid see maksmine ei ole võluvits, et tavaliselt lisaks sellele, et andmed ära krüpteeritakse, siis tihti peale need lunavara viiruste tootjad tegelikult laevad ka arvutitest alla andmeid, ehk see, et sa oma arvutist andmeid kätte saad, võib tähendada tegelikult ikkagi seda, et ka samal ajal on keegi juba sinu andmetest endale koopia teinud ja uurib neid, nii et kõige parem ikkagi on lunavaraga mitte nakatuda ning mõelda välja meetodid, kuidas seda lunavaraga nakatumist vältida. Nüüd, nagu ma siin seminaari alguses ütlesin, siis kurjategijatel on aega ja kurjategijad võivad teid rünnata igalt poolt maailmast, et selleks, et rünnata ei ole vaja kohalik ettevõtte või kohalik kurikaal olla. Et Eesti eelis on olnud aastaid see, et eesti keel on maailmas suhteliselt vähe kõneldud ja eesti keeles korralikult vormistatud kirjade koostamine on olnud raske ja kohe kirja sisust on olnud võimalik aru saada, et see ei ole õige kiri ja et seda ei ole kirjutanud kolleeg. See vahe hakkab tasapisi vähenema, et vastavalt sellele, kuidas kurjategijate oskused kasvavad, on kasvanud ka nende eesti keele oskus, nii et siin enam sellist piiri tõmmata ei saa, et selles lunavara kirjal on kirja vead sees, et selle peale enam lootmäed ei saa. Ja teine pool, mis siis nagu võibolla millele tähelepanu tuleks pöörata, on see, et kui ettevõtted töötavad välja oma kaitsepoliitikaid, siis vanast ajast lähtuvalt keskendutakse põhimõtteliselt oma füüsilisele piirile, ehk internetikaablile, mis saabub ettevõtte kontorisse, sinna pannakse tulemüür ja viirusetõrje peale, aga
töötajad ju tegelikult käivad arvutitega kontorist väljas, nad käivad oma telefonidega kontorist väljas ja selline ühes punktis kaitsmine tänapäeval enam ei toimi. Peab mõtlema, et kuidas seda kaitsta igas arvutis ja iga kanalis, mis siis nagu ettevõttesse saabub, plus palju sellist kirjavahetust tegelikult liigub täna juba krüpteeritud kujul, ehk siis tulemüür tegelikult ei näe sinna sisse, ei saa seda viirust ära võtta. Nüüd, mis siis on need meetodid, kuidas krüptoviirusega nakatumist vältida? Et esimene ja kõige lihtsam meetod on loomulikult arvutite pidev ajakohastamine. Et kui me vaatame siit kas või oma klientide hulgas, et kus millistes arvutites tavaliselt see krüptoviirusega nakatumine on toimunud, siis põhiliselt on see olnud nende inimestel, kellel on veel Windows 7 arvutid ja kuna Windows 10 täna ikka on ehitatud palju paremad turvameetodid sisse, siis ka selle Windows 10 arvutitega nakatumiste arv on palju väiksem. Ja noh, loomulikult võib olla selle seos ka see, et ettevõtted, kes on oma arvutid ajakohastanud Windows 10 peale, et ka nende teadlikkus ohtudest on suurem, ehk nad on ka siis rakendanud teisi meetodeid. Lisaks peaks kindlasti kõikides arvutites ikka jätkuvalt olema viirusetõrje ja spämmitõrje, et kuigi spämmitõrje on tänapäeval läinud nii heaks, et tihti peale me seda spämmi üldse ei näe, siis tegelikult ikkagi spämmi liigub ja selle maht on päris suur, et kui ma siin isegi vaatasin just meie enda serverist, et kui palju meil siin neid spämmi kirju liigub, siis tegelikult selliste kirjade maht oli päris suur, et neid oli siin iga päev sadu ja sadu ja lihtsalt spämmi tõrje filtreerib need ilusti välja. Ja näiteks siin, kui me vaatame seda ründevara, siis siit on meil ilusti näha monitooringusüsteemist, et siin täna meil on 19, eks ole, või 18, et täna juba on siin paar ründetarkvara üritatud meile saata. Eile oli 3 tükki, 14. oli siin 6 kokku ja eelmisel nädalal oli kokku siin üle 10 ühel päeval. Ja need on siis nüüd konkreetselt rünnakud ja et tegelikult need ründed juhtub kogu aeg, lihtsalt inimesed ei näe seda rünnakud, sest et süsteemid, mis ka ründe vastu võitlevad, on juba päris head. Nüüd üks teenus, mida kindlasti tasub mõelda, kui teil on päris palju välissuhtlust, on Office 365 lisamoodulina on Advanced Threat Protection. Et see on selline teenus, kus kõik kirjad, mis sisse tulevad, tehakse eraldi nii-öelda liivakastis siis või eraldatud süsteemis lahti, kõik attachmentid tehakse lahti ja vaadatakse, mis nende sees on. Kõik linkid, mis kirjades on, kõikidele linkidele server läheb, vaatab, mis seal sees on ja asendab need linkid kirja sees. Ehk iga kord, kui sa seda linki klikid seal kirja sees, siis tegelikult sa ei lähe otse sellele veebilehele, vaid sa kõigepealt lähed Azure'i turvaserverisse. Turvaserver vaatab, mis kas see lingi aadressaat ikka on turvaline ja alles siis suunab su ümber sellele adressaadile, mis seal kirjas oli. Ja põhjus, miks nii peab see süsteem ehitatama, on, et paljud ründajad on oma süsteem üles ehitunud selliselt, et sel hetkel, kui kiri välja saadetakse ja see inimese postkasti jõuab, siis seal adressaat nii-öelda selles ümbersuunamise adressaat on tegelikult ohutu ja siis, kui kirja on juba postkasti jõudnud, kui ta on viirusetõrje filtri, spämmitõrje filtri läbinud, alles siis asendatakse see ohtliku koodiga seal adressaadis.
siis teine asi , mida tasuks kindlasti kasutada , on OneDrive for Business . Et OneDrive'is on kõigil inimestel sisse lülitatud versioonihaldus , ehk kui saate krüptoviirusega pihta ja krüptoviirus teie faili ära krüpteerib , siis on võimalik seal ilusti lülitada süsteem varasem , kõik failid varasema versioonina taastada ja taastada oma töö . ja kolmas on siis Exchange Online arhiiv , mis on Office 365 osa , tagab siis see , et tegelikult kõik kirjad , mis on tulnud , säilitatakse ja juhul , kui postkastiga midagi juhtub , siis tegelikult on seal arhiivis olemas ja sealt on neid võimalik hiljem taastada ja teha ka analüüsi , et kus kaudu see viirus sisse tuli , juhul kui tuli . aga noh , loomulikult põhiline esimene eesmärk on siiski see , et me ei lase viirust üldse ettevõtte süsteemidesse ja avastame selle enne , kui see jõuab kohale . nii , nüüd andmete lekkimine on kõvasti keerulisem teema , et nagu alguses sai öeldud , siis andmete lekkimine võib olla põhjustatud sellest , et töötaja liigub ühest organisatsioonist teise ja võib olla seotud sellega , et seade kaob ära või on seadmega käiakse hooletult ümber . nüüd esimene viis , kuidas sellist andmete lekkimist vältida , on loomulikult seadme krüpteerimine ja see on nüüd küll asi , mille kõik , kes oma telefonis või oma arvutis ettevõtte andmeid töötlevad , peaksid kindlasti tegema . kaasaegsed telefonid , kaasaegsed arvutid ei muutu krüpteerimisest aeglasemaks . et kui siin veel 5 aastat tagasi oli niimoodi , et noh , paljudel odavamatel telefonidel isegi ei olnud krüpteerimise võimalus sees , sest et krüpteerimise sisselülitamine muutis telefoni väga-väga aeglaseks , siis nüüd on ikkagi süsteemid , nii arvutid , ka mobiiltelefonide kiibid nii kiireks muutunud , et seda krüpteerimist sisuliselt tähele ei pane ja arvutite protsessorid on juba ammu nii võimsad , et kui ikkagi siin on noh , viimase 10 aasta jooksul toodetud arvuti , siis kõigis neis on üldiselt juba sees turvakiip , mis suudab neid võtmeid säilitada turvaliselt , millega kõvaketas krüpteerida ja kõvaketa krüpteerimise sisselülitamine on mõistlik . ja kuidas me seda tavaliselt teeme , on see , et me seadistame võtme keskhaldusesse , ehk siis kui töötaja arvuti ära krüpteerime , mitte siis nüüd krüptoviirusega , vaid selleks , et tema andmed turvalised oleksid , siis see võti , millega andmed krüpteeritakse , see võti salvestatakse keskhaldusesse ja põhjus on selles , et see võti , mis arvutis on ja andmeid kõvaketal krüpteerib , see vaatab ka näiteks mälumooduleid , vaatab , missugused emaplaat seal arvutis on ja muid seadmeid ja juhul , kui seal kas siis näiteks remondi tõttu või siis näiteks arvuti uuendamise tõttu natukene arvuti seadistus muutub , siis võib juhtuda , et kõvaketas ütleb , et ohohoo , et ma ei ole enam selles arvutis ja nüüd sa pead mulle ütlema selle pika võtme , et muidu ma tööle ei lähe . ja siis on võimalus sealt sellest keskhaldusesse pikk võti otsida üles ja see võti sisse lüüa ning arvuti uuesti taastada , ilma et peaks siis arvutit ära viskama . ja mis selle arvuti kõvaketta krüpteerimise tulemus on , siis see , et kui keegi teine arvuti ära varastab ja üritab sinna arvutisse sisse saada , siis ta ei saa sealt andmeid kätte arvutist või kui võtab sealt arvutist kõvaketta välja ja üritab seda mõnes teises arvutis kasutada , siis samuti on need andmed krüpteeritud ja ta ei saa sealt neid andmeid kätte . aga ettevõte ise omab seda lahti krüpteerimisvõtit ja saab vajaduselt sealt seadmelt andmed kätte . nüüd telefonidega on natukene teistmoodi ,
et mis puudutab telefone, siis telefonidel sellist keskhaldussüsteemi hetkel ei ole, et telefonid ehitatakse siis üles selliselt, et andmed, mis telefonis on, sinna sünkroniseeritakse. Telefonis ei hoita andmed, mis on sünkroniseerimata. Ja kui see telefoni seadmega peaks midagi juhtuma, siis lihtsalt need andmed sünkroniseeritakse uude telefoni tagasi. Küll me saame süsteemides öelda, et telefoni peavad olema krüpteeritud, kui sa tahad, näiteks saame seada reegli, et kui sa tahad, et telefoni oma e-maili, OneDrive'i sisu sünkroniseerida, siis selleks peab olema telefon krüpteeritud. Ja kui seda poliitika ei ole täidetud, siis oma telefoni andmeid salvestada ei saa ettevõtte omasid. Nüüd kui me oleme kaitsnud oma arvutid, telefonid BitLockeriga näiteks või mõne muu krüpteerimisvahendiga, siis mis saab nendest andmetest, mis on kesksüsteemis, siis täna best practice, parim praktika on selline, et neid andmeid, mis kesksüsteemis on, kesksüsteemis endas ei krüpteerita. Ja seal on siis turvalisus tagatud selliselt, et see server või teenus, mis, kus neid andmeid hoitakse, see server teenus on füüsiliselt turvatud keskkonnas ja sellele andmetele ligipääsuks on samuti loodud siis nii-öelda siis turvalised meetodid ja siis ei ole vaja neid kõvakette seal krüpteerida. Küll nüüd need kõvakettaid ennast küll nendes serverites krüpteeritakse samamoodi nagu arvutites, et kui näiteks peaks mingil põhjusel olema vaja kõvakettast vahetada või nagu filmides grupp häkkereid jookseb serveriruumi ja haarab sealt suvalise kõvaketta ja jookseb sellega sealt serveriruumist välja, et siis need andmed seal kõvaketta peal on krüpteeritud, kuid süsteemis endas failid üksikuna ei ole krüpteeritud. Ja põhjus, miks seda niimoodi tehakse, on see, et kui me vaatame seda, kuidas me tahame kesksüsteem üles ehitatud, et nad oleksid, siis me soovime, et kesksüsteemis meil töötaksid otsingud, töötaksid mul siin üks trükki viga, proovin selle kohe ära parandada, et meil töötaks otsing, et meil töötaks sisuanalüüs, ja me suudaks seal näiteks andmeid automaatselt markeerida, siis kõige selle jaoks meil peab serversüsteem andmetele ligi saama. Kui serversüsteem andmetele ligi ei saa, siis server ei saa ju otsingut teostada. Nii. Muutsin siin ühe tähe ära, vaatame, kas ma saan nüüd selle uuesti teile tagasi pildi. Nii, olemas. Ja viis, kuidas siis meil Eestis on tavaliselt dokumente krüpteeritud, on ID-kaardiga näiteks, et kui siin näiteks pank saadab teile mingit dokumente, siis on need ID-kaardiga krüpteeritud. Ja isenesest on see süsteem turvaline, teil on dokument ilusti krüpteeritud. Miinus on see, et kui te panete selle omale arvutisse kataloogi ja te sellele dokumentile mõistliku pealkirja ei pane, siis te seda dokumenti sisuliselt kunagi enam üles ei leia, sest et otsingusüsteem ei näe, mis seal dokumenti sees on, sest see dokumenti sisu on krüpteeritud. Ja ettevõtetes selline süsteem väga hästi ei toimi. Ja kuidas siis tegelikult see üles ehitatakse ettevõtetes on nüüd niimoodi, et kui teil on vaja, et ettevõtte kesksüsteemid suudaksid ikkagi otsingut teha, suudaks seal dokumente markeerida, määrata dokumentidele säilituspoliitikaid, siis need dokumentid säilitatakse infosüsteemis krüpteerimata kujul, aga sel hetkel, kui inimene üritab seda dokumenti redigeerida,
see tähendab seda , et redigeerimise jaoks tehakse sellest dokumendist koopia inimese arvutisse või mobiiltelefoni , siis sel hetkel pannakse see dokument konteinerisse . Konteinerile määratakse kasutuspoliitika vastavalt sellele , mis selle dokumendi , kuidas see dokument markeeritud on , missuguses kataloogis ta on ja krüpteeritakse . Ja antakse sellele inimesele , kes selle dokumendi alla laadis , ajaline kasutusõigus . näiteks kui ma laen alla mingi lepingute kataloogist mõne lepingu , siis seal on kirjas see , et ma ei saa seda välja printida . seal on kirjas , et ma saan seda avada nädal aega ja siis , kui ma nüüd oma arvutisse on selle laadinud , lähen kuskile kontorist ära , olen nädal aega puhkusel , siis puhkuse teisel nädalal ma enam seda dokumenti avada ei saa , sest et sellel dokumendil sai läbi selle avamise aeg . dokumendi originaal on täiesti korras , alles , aga see koopia , mis on minu arvutis , see enam kasutuskõlblik ei ole . ja niimoodi saab dokumentide sisu kaitsta ja see süsteem , mis sellist asja teeb , selle nimetus siis Microsoftil on Azure Information Protection ja sealt saab keskselt siis määrata sildid ja igale sildile saab kehtestada poliitika . ja poliitikaga me saame määrata dokumendi säilitusaja ehk kui kaua võib dokumenti alles hoida või siis millal dokumendi peab kindlasti ära kustutama ja ligipääsupoliitika siis samuti , et kas saab dokumenti avada või kes saab dokumenti avada , kes saab dokumenti muuta , kes saab sisu kopeerida , kes saab dokumenti printida . ja me saame peale keerata ka selle , et iga dokumendiga tehtud tegevus sisuliselt siis logitakse auditeerimismoodulis . mida see siis tähendab , on see , et kuidas see süsteem üles on ehitatud . äkki ma võtan siin selle teise slaidi , et kui need dokumendid on siis pilveteenuses ilusti salvestatud , siis me klassifitseerime need dokumendid ära , määratleme dokumendile sildid ja seejärel , kui me oleme dokumendile sildi ära määranud , siis me vastavalt sildile seome selle dokumendiga siis säilituspoliitika ja ligipääsupoliitika ja ka auditeerimispoliitika . ehk siis näiteks kui ma panen dokumendile sildi isikuandmed ja me oleme ettevõttes otsustanud , et juhul kui meie sellisest põhiinfosüsteemist keegi teeb isikuandmete väljavõtte , siis see näiteks turunduse jaoks või siis mingi haldustoimingu jaoks , siis kui see isikuandmed asuvad tema OneDrive'is või asuvad ka SharePointis , siis sellisel juhul rakendub talle isikuandmete poliitika , ehk kui see dokument ei ole 2 kuud muudetud , siis see dokument automaatselt kustutatakse . ehk see tagab selle , et juhul kui ikkagi peaks juhtuma kõige negatiivsem stsenaarium , kolmas osapool saab arvutile ligi , siis tõenäosus , et ta saab ligi isikuandmetele on väike , sest et tõenäoliselt selleks hetkeks on need isikuandmed arvutist kustutatud . teine variant on siis nagu on säilituspoliitika , et juhul kui ettevõtte andmed peab hoidma alles 7 aastat , nagu siin näiteks on raamatupidamise dokumentidega , siis me tagame selle , et kui me paneme sildi raamatupidamisdokument , et siis seda kindlasti hoitakse 7 aastat ja seda ei ole võimalik kustutada . mida see tähendab , et ei ole võimalik kustutada ? see tähendab seda , et isegi kui inimene kustutab selle oma postkastist ära , kustutab ära oma OneDrive'ist , kustutab ära SharePointist , siis see tegelikult ikkagi sellises audiitori otsingus tuleb see dokument välja , et ja siis on asukoht , ütleb , et näed , selles asukohas ja staatus on tal kustutatud , aga see dokument on alles , see dokument ei ole kuskile ära kustunud ja see dokument kustub ära alles siis 7 aasta pärast või mis iganes see säilituspoliitika on . säilituspoliitikaid võib teha nii rangeid kui leebeid . mida see range ja leebe tähendab , on see , et kui on leebe säilituspoliitika
ja pärast hiljem ütled, et aga ma mõtlesin ringi, et ma ei pea seda dokumenti 7 aastat hoidma. Noh, näiteks, et raamatupidamisreeglistik Eestis muutub ja on kirjas, et peab 5 aastat hoidma ja siis me muudame selle sildil säilituspoliitika 5 aasta peale, siis kõik asjad, mis on vanemad kui 5 aastat ja nooremad kui 7 aastat, ehk nad on veel kustutamata, siis nad selle peale kustutatakse ära või nendel nii-öelda avaneb see võimalus nad kustutada. Aga kui meil oleks range poliitika, siis see tähendab seda, et dokumentidele, millel on juba ära pandud 7 aastat säilitusaeg, siis isegi kui me sildil muudame ära säilituspoliitika 5 aasta peale, siis need dokumentid, millel on juba rakendatud 7 aastat säilituspoliitikat, siis neid hoitakse ikkagi 7 aastat ja neid ei avane siin kustutamiseks enne, kui see 7 aastat on täis. Nüüd, kui me auditeerimisest räägime, siis mis see siis tähendab, on see, et sellise poliitikaga varustatud dokumendid saab panna raporteerima, ehk siis kui keegi avab seda dokumenti, siis see raporteerib keskserverisse, et üritati dokumenti avada, üritatab selle asukoha, kus üritati dokumenti avada, ja siis jääb sellest nagu jälg maha. Ja kui me räägime siin krüpteerimisest, siis on võimalik, kui me rääkisime siin enne, et kõvaketta krüpteerimine, siis kõvaketta krüpteerimine annab selle tulemuse, et kindlasti ei saa asju kätte kõvakettake pealt. Nüüd dokumenti krüpteerimine annab selle, et kui see dokument peaks siiski ettevõttest välja liikuma, näiteks liigub konkurendi juurde, siis konkurents seda avada ei saa ja kui ta üritab seda avada, siis süsteemi jääb märge, et näe sealt, sellelt IP aadressilt, sealt võrgu asukohast üritati seda dokumenti avada, jääb selline märge maha ja saab siis selle konkurendi, kes on üritanud ebaausalt käituda, saab ilusti vastutusele võtta. Nüüd andmelekke vältimiseks on siin meil teisigi variante. Et lisaks sellele, et meil on andmete krüpteerimine, on meil võimalik ka panna andmete filtreerimine, ehk siis süsteem vaatab andmete sisse ja ütleb, et oh, näe, see sisaldab seda tüüpi andmed, mis meil on konfidentsiaalsed ja inimene üritas seda näiteks organisatsioonist välja saata. Ja me ise oleme oma organisatsioonis näiteks tööle rakendanud isikuandmete kaitsepoliitika ja see poliitika siis meil otsib isikuandmeid nii kirjadest, OneDrive'ist kui SharePointist. Näiteks kui keegi meil töötajatest peaks isikukooditega dokumendi oma OneDrive'i laadima, mida ta ei tohiks teha, siis selle kohta tekib kohe häire, et ohoho, see inimene laadis sellise dokumendi, mis sisaldas isikuandmeid meie sellesse süsteemi ja selle peale tuleb siis meie infoturbe inimestele teade, et selline intsident juhtus ja sellega on vaja tegeleda. Tavaliselt siiani meil on kõik olnud false positiivid, ehk siis ei ole olnud põhjust muretsemiseks, et kuna me siin süsteemide haldusega tegeleme, siis me peame inimeste isiku infot infosüsteemides muutma, kohandama, uuendama. Ja see infovahetus on olnud seotud selle protseduuriga, nii ehk siis selles mõttes, et intsidenti otseselt nagu infoturbi intsidenti või andmekaitse intsidenti juhtunud ei ole. Nüüd monitooringu osas on võimalik süsteemidele peale panna siis veel eraldi monitooring, et kas missugusel juhul häire tehakse, et siin kõige nagu enam levinud on siis see, et kui üritatakse saata palju pahavara ettevõttesse või meie enda organisatsioonis näiteks kõige rohkem tuleb teate selle kohta, kui keegi kolmas osapool meie süsteemide saavad palju faile ja põhjuseks on see, et me teeme klientidega koostöö projekte, tiimi projekte, kus tiimi liikmed on nii meie organisatsioonist kui klienti organisatsioonist. Ja kui näiteks siin on projekti koosolek tulemas, siis kliendi poolt projektijuht vaatab neid dokumente läbi, mis on projektiga seotud ja avab lühikese aja jooksul seal võibolla 5, 6, 10 faili ja selle peale tuleb siis teade, et väline kasutaja
üritas dokumente suures mahus avada, et selline säilituspoliitika, selline nii-öelda teatepoliitika on täiesti võimalik rakendada. Ja mis siin nagu e-kirjadest siis veel rääkida on, ma enne rääkisin sellest Advanced Threat Protectionist, siis see vaatab kõik kirjade manused üle, vaatab kõik linkid kirjades üle, asendab need ohutute linkidega ja vaatab, kas need adressaadid kirjades on tegelikult olemas. Ja siin see aruanne, mis me siin teile just enne näitasin, siin, mis meie enda süsteemist tuleb raport, siis siin oli näha, et meile saadetud kirjades oli domeene, mida tegelikult ei olnud, mis olid kahtlased, oli 101 ja näiteks siin, et mitte kahtlasi oli 343, ehk siis need nagu domeene, kus kirju saadeti, mis ei olnud usaldusväärsed, et neid on nagu kogu aeg ja see neid süsteem suudab siis nendest kirjadest vaadata ka seda mitte lihtsalt, et kas see sisu on ohtlik, vaid see, kas see ka saatja on usaldusväärne ja hinnata selle järgi ka, kas see kiri inimese postkasti üldse saata või mitte. Nii. Ja kui nüüd mõelda, et mis need siis tooted on, et me rääkisime siin nendest lepingutest, et nagu protsessi osa ka, jah. Et selleks, et andmeid kaitsta, me peame kõigepealt need andmed üles leidma, siis me seame andmete kaitseks reeglid, protseduurid ja hästi tähtsa osa on nagu teavitus. Ehk siis ka kui meeteks on krüptoviiruse rünnak, siis tuleb inimesi teavitada, et selline krüptoviirus on levimas või kui isikuandmed on ohtu sattunud, siis tuleb andmekaitse inspektsiooni teavitada, et kogu see teavitusprotsess tuleb ka ettevõttes üles ehitada. See on valdkond, millele ehk võibolla kõige vähem on tähelepanu pööratud Eestis, aga see muutub üha tähtsamaks, sest see kriisikommunikatsioon on vahel, et ehk isegi tähtsam kui see konkreetne tehniline töö, mida kriisi juhtimisel tehakse. Ja selleks, et ülevaadet omada, peab olema see monitoring tsentraalne. Lahendused, mida kasutada, peab olema turvalised. Ehk see turvaline tähendab siis see, et tegelikult, et ta on töökindel, ta on ajakohane, on kontrollitud, et õiged inimesed saavad ligi asjadele. Ja nüüd selleks, et sellist turvalisust tagada, on Microsoft välja töötanud uue sellise paketi. Et see pakett tuli tegelikult juba 2000, täna meil 18, 2017 suvel on Microsoft 365 lisaks Office 365-le. Ja see sisaldas mitmeid turvavõimalusi ja see turvavõimalused, mis tolle hetkel sisaldusid väikestel ettevõtetel, olid suhteliselt kesised, kuid sel suvel toimunud muudatustega see pakett oluliselt paranes. Et kui me nüüd mõtleme seda, et mis on siis need asjad, mis siis nagu suvel lisandusid siia, ongi siis see sama Advanced Threat Protection, mis siis kõiki kirju veel täiendavalt analüüsib, et turvata neid. Lisaks on meetodid, kuidas on kesksüsteemides ehitatud meetodid, mis vaatavad, et kirjad ei sisaldaks erinevaid troojasid. Lisaks paranes oluliselt andmete või seadmete halduse pool. Siin lisandus see paketti Microsoft 365 Intune, mis võimaldab siis hallata nii arvuteid kui mobiiltelefone ja miks see nagu hea on see, et sellised traditsioonilised meetodid, kuidas mobiiltelefoni hallata oli see, et juhul kui mobiiltelefon läks kasutusest ära, siis ainuke asi, mida ettevõtte keskhaldus sai teha, oli see, et kogu kaugelt saata telefonile käsk, et teha see seadete taastamine, aga seda protseduuri kasutati mitte ainult siis, kui telefon kadunud oli, vaid ka siis, kui näiteks töötaja lahkus
ja töötajad ei olnud sugugi rahul sellega, et nende kogu telefon tühjaks tehti. Ja Intune'iga on võimalik siis teha sellist nagu osalist kustutamist ehk alguses, kui see ettevõttes kasutusse võtab, ettevõtte andmete jaoks inimene võtab oma telefoni kasutusse, siis tehakse telefoni spetsiaalne tsoon, kus sisaldub ettevõtte andmed. Ja kui töötaja peaks töölt lahkuma, siis on võimalik teha osaline andmete kustutamine, ülejäänud telefon jääb puutumata, kustutatakse ainult ettevõtte olulised andmed. Lisaks lisandus siis arhiivi osa, ehk e-maili arhiiv, ehk kõik kirjad, mis sisse tulevad, kui neile määrata säilituspoliitika, siis isegi kui inimene selle oma postkastist ära kustutab, siis arhiivi jääb ta alles ja samamoodi tuleb, on võimalik määrata siis andmekaitse protseduure andmete andmelekke vältimiseks, mis siis vaatavad sisenevaid väljuvaid kirju ja süsteemi salvestatud andmeid. Ja need on võimalik siis teha selle baasilt raporteid, kui keegi on üritanud isikuandmeid näiteks salvestada või siis ettevõtte konfidentsiaalseid andmeid väljapoole saata. Ja samamoodi lisandus siis selles Microsoft 365 business paket ja Azure Information Protection, mis siis on dokumentide markeerimine või sildistamine, sildipoliitikate seadmine ja dokumentidele siis säilitus- ja kasutuspoliitikate seadmine, et seda enne ei olnud Microsoft 365 paketis. Ja kui me vaatame seda hinda sellel asjal, siis kui siin suurettevõtted maksavad palju vähema funktsionaalsuse eest Office 365 19,70 € inimese kohta kuus, siis Microsoft 365 Business sisaldab 16,90 eest palju turvafunktsionaalsust, mida Office 365 pakett ei sisalda. Et päris hea viis andmeid turvalisemaks teha ja tegelikult kui mõelda selle peale, kui olulised ettevõtte andmed on, siis maksta iga kuu mõni euro rohkem kui seni, et andmed turvalised oleksid, ei ole tõenäoliselt palju, et see ilma nende turvavõimalust, et Office 365 Business on seal kuskil 10 euro kandis, et 6,90 juurde ja saab kõvasti turvalisemaks ettevõtte süsteemid. Ja kui mõelda, mis see 6,90 on, siis sööklas praad on veel natuke odavam koos joogiga, aga tõenäoliselt enam mitte kauam, et kaua, et kui vaadata, kuidas siin toiduainete hinnad on viimastel aastatel tõusnud, siis see on ühe prae hind, et ettevõtte andmed võiksid olla ikkagi väärtuslikumad. Ja kuidas kiiresti edasi minna? Et kui te olete täna juba Microsofti Office 365 klient, siis Office 365 portaalis on teil saadaval selline hindamissüsteem nagu Secure Score. Lähete Office 365 portaali, vaatate seda Secure Score'i ja seal on juba konkreetsed ettepanekud, mida te oma süsteemis võiksite teha selleks, et oma infosüsteemi turvalisemaks muuta. Nii, aga sellega tõmbakski tänase seminari kokku. Ma vaatan, et küsimusi tulnud ei ole, et vähemalt ma ei näe siit küll ühtegi. Nii, aga siis aitäh teile kuulamast ja peatse jälle kuulmiseni. Aitäh!